بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Де дика хуьлда, массо а марша вогӀийла. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. ХӀай, Деле ийман диллина нах, АллахӀ Делах кхера шу. وآمنوا برسوله. Элчанца ийман дилла, цунна тӀехь даьржа шу. يؤتكم كفلين من رحمته. Дала шен къинхетамца шух ши къинхетам Дала са боккха бу шух аьлла. И хӀунда аьлча, Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнца ийман дилла хилар бахьана долуш, цул тӀаьхьа вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веача, цуьнца ийман диллар бахьана долуш, шозза Дала шух къинхетам бийр бу шуна. ويجعل لكم نورا تمشون به. Дала шу лелаш долу лаьттахь шуна нур дийр ду шуна. ويغفر لكم. Дала шуна гечдийр ду шуна. والله غفور رحيم. АллахӀ Дела гечдеш, къинхетам беш ву шуна, боху Дала. Къинхетам бохуш долчун сифат Дела сифатан сифат ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сифат далийна: جعل الله الرحمة 100 جزء. Дала къинхетам 500 дакъа долуш бу аьлла: فأمسك عنده 99 جزءا وأنزل في الأرض جزءا واحدا. АллахӀ Дала 99 бӀе къинхетамах шегахь битина цхьа къинхетам бу кху лаьтта букъа тӀе боссийнарг. فمن ذلك الجزء يتراحم الخلق. Оцу Дала охьабоссийна оцу цхьана къинхетамах лаьтта букъа тӀехь мел долу халкъо беш берг и къинхетам бу-кх. حتى ترفع الفرس حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. Говро шен бекъана тӀе ког ца тухуш, и ког, и бекъа шен кӀорни ларъяр тӀехь иза цу юкъе догӀуш, оццала бӀе къинхетамах АллахӀ Дала охьабоссийна цхьа къинхетам бу-кх хӀокху лаьтта букъа тӀехь адамо, хьайбо, мел массара беш берг. ТӀаккха бисина 99 хилча, мел боккха бу АллахӀ Делан къинхетам. Цундела вовшийн къинхетаме хилар иза чӀогӀа бусулба сагехь хила дезаш хӀума ду иза. والرحمة صفة الأنبياء والمرسلين. Дала мел бахкийтина болу пайхамарийн, церан сипат ду и къинхетам. Цхьа а пайхамар ваийтина вац Дала къинхетам беш бен. Дала шен пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сипат далош, цуьнан хьокъехь боху: فبما رحمة من الله لنت لهم, боху. Дала къинхетам бар бахьана долуш кӀеда-мерза хила хьо, боху. ولو كنت فظا غليظ القلب, я Мухьаммад, хьо шога хиллехьара хьайн накъосташца, хьо кӀоршаме хиллехьара, لانفضوا من حولك, хьуна гӀандӀа цхьа а вуьсур вацара хьуна. Ша верг дӀаса а ваьлла, вуьсур вара хьо. Хьо кӀеда-мерза хилар бахьана долуш хила хьуна, боху. فاعف عنهم, царна къинтӀера волуш хилалахь. واستغفر لهم, АллахӀ Деле царна гечдар доьхуш хилалахь, боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀех чӀогӀа кӀеда хилла иза. Асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, уьш чӀогӀа къинхетаме хилла уьш. Дала церан хьокъехь аьлла Къуръан чохь: أستعيذ بالله، رحماء بينهم, аьлла. Цо вовшийн къинхетаме бара уьш, вовшийн къинхетам беш бара уьш, аьлла. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: الراحمون يرحمهم الرحمن. Къинхетаме болчаьрца АллахӀ къинхетаме ву хьуна. Нагахь санна хьо къинхетаме велахь, и Дела хьох къинхетам беш ву хьуна. ارحموا أهل الأرض. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь болчаьрга къинхетаме хила хьо, يرحمكم من في السماء. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шух къинхетам бийр бу шуна, боху. Иштта ду къинхетаме хилар. И къинхетам ша къинхетаме воцчуьнга хуьлуш бац иза, хӀунда аьлча къинхетам акхарошца, адамашца, олхазарца, массо а хӀуманца къинхетаме хила везаш ву бусулба стаг. ХӀунда аьлча и Далла муьтӀахь хилар ду иза, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилар ду иза. Дала Къуръан чохь ма-аллара: بسم الله الرحمن الرحيم، وأطيعوا الله, АллахӀна муьтӀахь хила шу, والرسول, цуьнан элчанна муьтӀахь хила шу, لعلكم ترحمون, Дала шух къинхетам бан герга ду шуна, боху. Кхечу аятехь боху Дала: къинхетам дӀабаьлла волу стаг, Декъаза стаг ву иза. Уггар чӀогӀаниг хьайн деций, ненаций къинхетаме хила везаш ву хьо. ТӀаккха: «وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا», аьлла Дала Къуръан чохь, везан Дела, аса дех, ненах къинхетам бехьа, жима волчу хенахь цара сох къинхетам ма бара аьлла. ХӀунда аьлча жима долчу берах дас, нанас къинхетам чӀогӀа бо, церан терго чӀогӀа йо, царна тидам чӀогӀа бо. Цундела хьайн дений, нанний доӀа дехьа аьлла-кх, везан Дела, сан дений, нанний гечдехьа, цу шиннех къинхетам бехьа, жима волчу хенахь цара сох ма бара аьлла. ТӀаккха хьайбанца къинхетаме хилар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь Мединатахь цхьана беша волу хьавогӀуш, оцу ансарех волу цхьана стаг кертахь эмкал гина-кх цунна, котта чӀогӀа хьераяьлла, амал эцна, мийраш кхуьйсуш, тӀе саг ца воуьйтуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена гама гиннехь, حن وذرفت عيناه, бӀаьргех хи даьлла, хьа а хьаьжна, шех къинхетийча оцу эмкало, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бӀаьрг гойча, и кеп хӀоттийна-кх цо. فأتاه النبي فمسح ظفره فسكت. Пайхамар, Делан салам тӀе а веана, цунна тӀе куьг хьаькхна цунна, коьрте куьг хьаькхна цунна, дӀасецна-кх и тап, дӀатийна-кх и эмкал. ТӀаккха пайхамара аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «من رب هذا الجمل؟ لمن هذا الجمل؟» аьлла цо. «Мила ву хӀокху эмкал да? Хьенан ю хӀара эмкал?» аьлла-кх. ТӀе а веана, оцу жима стага аьлла-кх: «Я РасулаллахӀ, шен ю иза», аьлла цо, эмкал. И цо шен ю аьлча, пайхамара аьлла-кх цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «أفلا تتقي الله», аьлла цо, «في هذه البهيمة التي ملكك الله إياها», аьлла цо. Дала хьайн дола а яьккхина, Дала хьайна дина долу хӀокху хьайба бахьана долуш хьайна къа латарна ца кхоьру хьо? Делах ца кхоьру хьо хӀара бахьана долуш хьайна жоьжахати хиларна, аьлла-кх цо. «فإنه شكا إلي أنك تجيعه وتدمئه», аьлла цо. ХӀокхо шега бала, балха беш ву-кх хӀара, хӀокху эмкало, ахь ша меца а лелайо боху хьо, тӀаккха шена ницкъ бо боху хьо, ца богӀуш бо ницкъ бо боху хьо, хӀара бахьана долуш хьайна жоьжахати хиларна ца кхоьру, аьлла-кх пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайба делахь, акхаро делахь, цунна ницкъ бан мегаш бац цунна. ТӀаккха адамиг ву дилчахь, адам хӀетте а тешне а мегаш дац. Адамица гуттар а чӀогӀа къинхетаме хила везаш ву. Пайхамар мел чӀогӀа къинхетаме хуьлуш хилла. Оццул шена зулам деш, оццул ша хьийзийна болчу нахана къинтӀера волуш хилла-кх иза. Царна гечдеш хилла-кх цо. Цаьрца къинхетаме хилла-кх иза. ТӀаккха хьайба, оцу масал ду-кх тахана дуккха а нехан. Чохь догӀуна кхобуш хьайбанаш ду, байнаш ю. Цхьадолу бежано шена хьалха йол ца елча, хи ца делча, дукха чӀогӀа мац ца елча, адамийн сибате а доьзна, мохь хьоьхуш волу, бежанаш Ӏоьхуш волу-кх. Ахь и чохь дахкийтар тоьаш ма даций, ахь и цунна дола дан дезаш ду, цунах къинхетам хила безаш бу хьох. Эцу кепара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, берашца дӀа чӀогӀа къинхетам хилла иза. Ӏаишат, Дела реза хуьлда цунна, цо дича хьадисехь: «قدم ناس من الأعراب على رسول الله صلى الله عليه وسلم», цхьана дийнахь тӀаккха акха Ӏарбой цхьа нах баьхкина хилла-кх Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу. ТӀаккха царна цо Хьасан, Хьусайн ши йоӀ, ши кӀант кара а хаийна, хьоьстуш гина-кх цунна, царна. ТӀаккха цара хаьттина: «أتقبلون صبيانكم», аш шайн бераш барт боккху аш, уьш хьосту аш, аьлла-кх. ТӀаккха пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьосту аш, аьлла цара. «لكن والله لا نقبل», оха-м, Делора, тхайн бераш хьаста а ма ца хьосту, тхайна улле а ма ца дуьту и бераш, аьлча, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга хӀун аьлла: «أو أملك إن كان الله نزع منكم الرحمة». Ша хӀун дийр ду, шун дегнаш, шун къинхетам Дала дӀабаьккхина хилча, дан хӀума дац, аьлла цо. Шу къинхетаме ца хилча, ша хӀун дийр ду, аьлла цо. ТӀаккха бер хьастар тахана цхьаволчо-м оцу берана дола а до, цуьнан терго а йо, цхьаверг и бер улле деча чегӀош хуьлу. Да, вайн юкъахь хаза гӀиллакх ду, Ӏадат ду, ваша велахь, да велахь, тӀаккха деваша велахь, цунна хьалха бер ца хьастар, и дика ду. Вай хӀума нийса кхетийчхьана, вай аьлла долу хӀума раз ца доккхуш. Делахь а бераца къинхетаме хила везаш ву, шен меттиг ю цунна дола дар, вай ца боху шариӀатан дуьхьал долуш долу Ӏадат вай лелор дац, и шариӀатан дуьхьал дац, и хаза ду, гӀиллакх ду, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, воккханиг лара боху, жимачо къинхетам бе боху. И шен вай нисдийчхьана, цхьа хало ма дац иза. Цундела Къинхетам бохуш долу чӀогӀа ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «لا تدخلوا الجنة حتى تراحموا». Шу ялсамани чу гӀур дац шуна, шу вовшийн къинхетам беш дацахь, аьлла. ТӀаккха пайхамаре хаьттина: «يا رسول الله، كلنا رحيم, тхо хӀора а ма ду къинхетаме», аьлла. «Тхо къинхетам беш ма ду массо а», аьлчахь, пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنه ليس برحمة أحدكم خاصة», аьлла. Аша вовшашца беш болу къинхетам бац и, аьлла. Хьайн чуьрачуьнца, шича мохчалахь гергарчуьнца, и бац шуна, аьлла цо. «ولكن الرحمة العامة», массаьрца, хьо массаьрца къинхетаме хилар ду шуна иза, аьлла. Оцу кепара пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кӀеда-мерза, тӀех кӀеда-мерза хилла иза, тӀаккха нахах тӀех майра хилла шуна иза, тӀех чӀогӀа нийсо еш хилла шуна иза, тӀех чӀогӀа гечдеш верг хилла шуна иза. Цул чӀогӀа кобеш стаг хилла а вац шуна. «وأشد الناس حياء». Нахах цул чӀогӀа эхь хеташ стаг хилла вац шуна, лаьтта букъа тӀехь оццул эхь хеташ хилла шуна. «كان صلى الله عليه وسلم يخصف نعله ويرقع ثوبه ويعمل في بيته كما يعمل أحدكم في بيته». Шен мачаш таеш хилла шуна цо. Шена тӀера бедар тоьгуш хилла шуна цо. Шен чохь гӀуллакх деш хилла шуна, шен доьзална гӀо деш хилла шуна, цхьаболчара ма-дарра, амма цхьаберш-м, тӀаккха хӀума дийр долуш бац шуна, я чохь, я арахь цхьана меттехь. Эццала и дукха чӀогӀа Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхе волу дела, Дала Къуръан чохь хастийна-кх иза. «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъала, я Мухьаммад, ма доккха долчу, хаза долчу гӀиллакх тӀехь ву хьо аьлла. Оццул гӀиллакх долуш хилла-кх, оццул къинхетаме хилла-кх Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Веза хилла волу Дала шен нийса хир болчу некъа тӀехь нисдойла вай. والحمد لله رب العالمين.